Rimchaksoa sakantikon changsatai ia gitalgipa video-na. Da·o na·simang nienga Armrong TV YouTube channel-ko. Ia video na·simangna je kattarangko share ka·na gita ra·baengachim, uan da·ororo an·chingni Garo Hills-o an·chingni A·chik a·songo mingsingenggipa DT Junsi ua git gitalko ra·banasienga. Uani gimin da·alo na·simangna iano kan·dike uni music aro git demo-ko mesokatna gita anga ra·baskaenga. Na·simang ia video-o uni gitalgipa music aro gitko knangna gita man·gen, aro uani full video-ko na·simang ru·utgija salrangon niksona gitaba man·gen. Ia video-ba aro ia gitba bilongen ga·suna gita sienga, maina music-rang DJ system ong·enga, indiba uan comedy ong·gen. Na·simang skanggipa da·o ua gitko knae ra·angchengna gita man·skagen. Keyboard-rangko dokchapna, bolgrimni do·o mikkoa, background sound-an nama. Ia gitko tarina, konta 1 adha nanga, YT-na dollar gapetna, dimak chalaina nanga. Ripengrang, na·simang je kan·dikgipa music demo-ko nikangaha aro ua gitko knangahachim, uan da·ororo an·chingni Garo Hills-o mingsingenggipa DT Junsini gitalgipa music video ong·na sienga. Uni gimin na·simang ia video-ko niksona sikenga ong·ode, ia ka·mao anga description box-o ua DT Junsini link-ko on·ataha. Ua channel-ko na·simang subscribe ka·enba uani chu·gimik video-rangko nichaksoe dongbo. Da·alni video-de iasan, ia kan·dikgipa u·iatanikosan da·alo na·simang baksa iano share ka·na gita ra·baha. Iandake dingtang dingtang video-rangko na·simang mikkangchi niksona aro knasona man·na gita ia channel-ko subscribe ka·e donangpabo. Sakantikon mitela.